Changma Rachara, dake mona dakgrike rona aganana, ade bang·eba ma·sija, chera solgipaba ong·ja. Ora, gitoko rim·e gostapgrika aro. Ra, gostapeni anggri na dakana bandiko. Pik goatjokna. Hat na·a, angni name dake rim·kuja miting goatade. Ong·jaode man·jaochim, nana. Gnigipa da·ode rim·jokma mama, ra, gostapenibo da·ode name rim·jok, nana. Bik gostapatana. Angni ga·chakgipa ro·ong tanggalanga na·a, anggri indakesa man·a, na dakaina roma. Man·ja telode, dongja man·jaode. An·ching an·tangtangba bilgrianiko uienga, an·tangtangni weaknesses-ko uienga. Uni gimin an·ching iako admit ka·na nambatsranga ramo. I'm weak, I'm failure. Anga bilgri, angade man·ja, anga chu·sokja ine admit ka·on uan best ong·aia ro. Uni gimin an·chingara, angade helpless, angade hopeless, angade dakchakani gri, ka·dongani gri, indakgipa situation angade ine non an·chingara nambatsrangaia. Uni gimin an·chingna pod 8-o aganenga, pod 8-o aganenga. An·chingara papi ina ramo, an·ching papi ong·engon. Iako admit ka·on nama, anga papi. An·chinga an·tangtangko papi ine ra·on nambatana. Ade toromi, ade ge·eta ming 10-ko simang tangmang joton ka·eng man·aia, nana batede, mo. Nana batede, angade man·paja, angade bilgri, angade weak, angade papi, angade norokchin ga·ak telagen. Jisu jokatjaode angade norokchin re·anggen ine non nambatsrangaiana. Pod 10-o aganenga an·chingara Isolnide bobil chimna an·chingara mo. Maina an·ching bobil ong·eba. Badiaba cable-sa. Sokbajokma current? Hai dakode current-kon jakkalna mo. Namgenba. Microphone-rangba majalko check-ko aganjaode nambebejamo. Nisan gramo taritimgipaba ka·dina sikla. Hello, hello. Uanikode mingna nangaia, check majalko mingna nangaia, unosa namplaia. Hai da·o an·ching chanchiangkuna, an·chingara Isolni bobil. Aiao, Isolni bobilsana an·chingara. An·chingara papi ong·emina Isolko bobil dakana an·chingara mo. Uni gimin Isolni bobil ine an·ching an·tangtangko ma·sijaro. Anga Isolko bobil dakenga ine an·chingara ma·sija. Anga iko aganode Isolko bobil dakenga. Anga iko ka·ode Isolko bobil dakenga. Anga indake papo janggi tangode Isolko bobil dakenga ineba ma·sijaro bang·batan. Angade jekoba aganbo, anga churing chupeknaba donga, joa tas kal·naba donga, tir kal·naba donga. Indiba angade Isolkode gualjani. Daktokaia manderang mamo. Ma·sijaro Isolko bobil dakenga nimna. Namen an·chingni ma·sigijaniko chanchiate nibo. Uni gimin an·chingara Isolko bobil dakgiparang ong·ana. Aro pod 12-o agana, pod 12-o agana, ia jedake mande saksachi pap a·gilsako napaha. Sachi? Adamchi mo pap napahana. Uni gimin da·ode pap napaha mandeona. Aro ira papchi mingsa napdapahana, uara sia, mo, sia napahana. Aro uandake sia pilak manderangon sokaijokna, gimik manden siaijokna, maini gimin? Maina gimikan pap ka·ahanaro. Gimikan pap ka·ahana, pilakan pap ka·ahana. Uni mitide an·ching gimikan pap ka·gipa, aro an·chingan gimikan papo sigimin, Ephesus odhai 2 pod 1 sigimin, inesa an·chingko channa tangenggipani ra·ja. Budepa saksa dongana, depante sakgittam dongana. Ia depanterangara baba, na·a da·ode kam ka·nabejok, ine aganana. Chinga nang·ko aldu mittanggen, chinga a·ba gamgen, mi ge·gen, chinga gimik kamkon ka·gen. Na·ade noko robo, asongbo, cha·bo, song·e chani on·abo, cha·bo, ringbo, tusibo, neng·takbo, ine aganana. Bigaora dakana biaba. Nang·pakoba nibo da, bil dongengkoa, ine dakaina. Budepade katta manijanane, angaba an·tangni gimin chanchisomana. Angaba indake dakjokode nimna. Aiwa, darang Akepni Enalson, dedrang kam ka·dugana, ia Williamnagaro donenga. Darang Akepni Enalsonko. Bini adatanggipa Loskor ong·achim, ua Nongaljolo, da·ode sijok. Ia Enalsonde tangia. Da·ode Darang akepa dongode aterae ong·katangode sal napo mingba nabajana, baganchi burung ong·aina. Uno sichipjokode ga·ake gitile nimna sabaniko sandigen nimna dedrang da·ode Williamnagaro donengana. Mo, ia bude pakoba, baba, kam ka·na bijok. Neng·takbojok, cha·bo ringbojok, song·e chane on·ako man·ako cha·e ringe kusi ong·e janggi tangbojok nora. Ang dakaina, nang·paba bil dongengkua nimna. Indiba gisikode tiktakana, ai angra bilgri jokmaia, mande skani nikanio nimna. Jakpa nigipa nisangjokna. Ha, ang jakpako nini, angara baita bilsi tangkugen. Jakpa nigiparangba tol·an bilongana. Inia dake mna, aina dake. Oh, nade, changgittam atchingani ja·mano signok, nia kena. Aia, bilongjokde. Changgittam atchingani ja·mano siode. Nemna, da·ode. Unoni adita ong·kataon gingtingrangan kakit pakit dakaina. Chinamiakone gingtingrangan maiba dakade su·rekreka kita dakbaina. Dake dakena, chinamiakone chakchike chakchikeni manja, achu! Chingajana. Ayau, changgni sanjok. Aro changsaba maikoba dakmitingo. Atching taijokna, ayau, changsa sanjok, nimna. Budeparangde dongtoja, rotoja, mi namkalako, tokalako song·e cha·na sikjokna, jaha miko ramatemina, buchimako ramatemina su·na re·angjokna, milchi. Milchi su·na re·angjokna, da·ochide cha·che gingsika, mo? Cha·che gingsika. Su·mane on·jokna, uko ra·chakmitingora aro gingsikbatjokna, da·ode miloni sa·raako re·angmitingo, aditan dike bakra dakani uko re·angon gingtingrangan kakritbaijokna, atchingna, oi atchingna amjokna, da·o si, ade atchingjokode nokona sokchajokba siaginok nimna. Atching bebejokna. Aya, angade sijok ne gital angaijokna. Sibokahana. Bini sibokmitingo ua mil nokgipani wakrang re·baimna bini merongrangko cha·na a·bachengahana. Bini ja·arangko ga·daltapaini, "Eh, eh," nimna. Da·ode unora, diki mitalaoni sibokaoni skomongkon diki, bi·doe wakrangko niachokna. Ja·koba gitikgija sala wakrang, na·songni jaha merongko cha·enga. Angasa cha·napjana ikora rame suatachim cha·na nimna. Anga tangkudi na·songko gorai dokgenchim. Da·o anga siani gimin sia. Ja·mano, maino achu, ga·akama. Oe, angade sijok. Ong·jaode anga nang·ni wakko doke rikgenchimna. Rikatna, anga rikatna, nimna saldo chenggija. Golarek rae wakko dokatachimna. Wak katang nimna wakkode nangjajokna. Ua burani skokon nangjokna wa·aba. Ayo, de chakat joljokna. Aya, kema ka·bo achu ade, wakkosa dokatachimna, kosa nangjokna. Namplaijok tangplahana adokimna. An·chingara Adamoniko man·ritinggipa papchin, gimikan papara bisi chipaijokna romo. Darangan dongjamaina ia papini dedrang sudrangjokona. Nimna an·chingara man·ritingaijokna ia papkon. Aro mandeonan batrorongaijokna ua papara. Uni giminsa an·chingara chonaonin ia Adamic nature sin-ni a·selo an·chingara ia an·chingara mai dakana an·chingara origin of sin-ni a·selosa an·chingara sanalani, ka·o nangani, nidikani indakgipa sokbaena, chona bi·saoni mangmangba, uandake denggu dakani indakgiparang. Nigimin, aro ia papara pod 14-o aganenga, batroroaijokna, batrorongaijokna, Adamoni Moseona kingking, Adamni niam pe·a gita, pap ka·gijagiparangni kosako sia pamong ong·aha ine aganenga. Adamsa Eden bario dongemna bol bite cha·achim, Mosemangde ong·jachim, gipinrangde ong·jachim, an·chingba ong·jachim. Indiba batroroaijokna, past-san ong·aihana, indake dakraroana. Indakesa an·chingara ia, because of Adamic nature of sin. Uni giminsa ia Adamoniko man·ritinggipa papni giminsa pod 19 an·chingkora papi inemna chanana, an·chingkora papi ine agana. An·chingkora papi, papi chanaha ine aganenga. An·chingkora papi chanjokna uni giminsa. Uni gimin na·a jegitaba da·ode, an·tangko bilaka wa·saa ineba mesokbo, aro angade Indike dakaha angade niam mingchikingkoba manina man·aia ineba aganbo. Ua mani na·simang Mark odhai 10-o nikaba. Mo, ua mani cha·gipa pante, namgipa skigipa. Jringjrotni janggiko man·na angara maiko dakna nanga ine sing·aba mo. Biko bade